Хаама уһукта тиллэр кэм. Ол иһин бу мончуктарбын иһин барытын ола бэлэмнээн барарды бэлэм. Ити транспортна балаһыанньа Николай Крылатов саатын саадаҕын ыраастаан мончууктарын таһааран сааскы куска бэлэмнэнии сүпсүлгэнигэр сылдьар. Хэт-туонча араас көрүҥнээх кус, хаас, анды мончууктарыгар эбии быйыл Дьокуускайтан тыыннаах тыһы көҕөнө аҕалтаран улууска аан бастакынан куска көҥүлү ылбыт киһи кини. Бу былырыыҥҥы разрешением миэнэ били быйыл хаас кустуохтаах разрешением күһүн биэрэллэр бу кимтэн хаалланна бу маттыгар ким этэйдэ бу ыам ыйын 14 күнүттэн бу 25 күнүгэр дылы разрешение холобура онтон буолла бу подсаднойынан эн бултуур буоллаххына диэн эп оттон барыта хокуон тутуһан быһыйдьар бу ол бултуур буоллаххына бу туох диэн бу сүүрбэ төрдүс төрдүс бый сүүрбэ түөрт күнүттэн Бу ыам ыйын 25 күнүгэр дылы. Бу ылан турабын мин. Бу именно бу хубу кини баар буолан. Ити аах диэтэ. Бу сыл тохсунньу бастакы күнүгэр кустааһын быраабылатыгар уларыйыы киирбитэ. Тыыннаах тыһы куһу мончук оҥостуохха сөп буолла. Подсадной куһу туһанан кустааһын 30 күн болдьохтоох, онно туспа көҥүл ылар ирдэнэр. Биир подсадной куһунан холобур үс киһи биир сэһэккэ олорон дурдаҕа олоронно бултуохтарын сөп уонна бу холобур подсадной куспут кус ханнык боруодата ыйыллыбат ханнык баарар боруода куһунан тыһы куһунан олорон бултуохтарын сөп. Үөһээ Бүлүү улууһугар сааскы сезон тыыннаах мончуктаах кусчуттарга муус устар 24 күнүттэн ыам ыйын 23 күнүгэр диэри салҕанан барыаҕа. Онтон андыны бэс ыйын бастакы күнүттэн түөрт күнүгэр диэри ытыахтарын сөп. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.